Ниндәй һорауҙарҙан ҡурҡаһығыҙ? Һорауҙан ҡурҡып торған йәштән үткәнем бит. Утты һыуҙы күп үткәнем бер һорауҙан да ҡурҡмайым. Һаумыһығыҙ балалар. Хәлдәрегеҙ нисек? Рәхмәт, яҡшы. Һеҙҙеке нисек? Мин һеҙҙән ныҡ ҡурҡам, сөнки һеҙ хәҙерге балалар шул тиклем уҡымышлы, шул тиклем күп белә. Минең исемем Шәүрә. Мин Сәңгелдәктә үҫтем. Мин һеҙгә күп һорауҙарым бар, ә беренсеһе шулайыраҡ. Һеҙ бәләкәй сағығыҙҙа журналист булырға хыялланағыҙмы? Юҡ, бәләкәй ваҡытымда мин диктор булырға хыяллана торғайным. Бөтөн Союз радиоһында Ольга Высоцкая дигән диктор була торғайны. Мин шуны тыңлап, өйҙән һепергәндә, өйҙән йыуғанда, сынаяҡтар йыуғанда шул Ольга Высоцкаяны тыңлап, диктор булырға хыяллана торғайным. Луиза апай, минең һорауым ошондай. Һин ҡайҙан әле, исемең кем әле? Мин Айзилә булам. Мин дә Ҡасим Дәүлеткилдиев исемендәге һынлы сәнғәт гимназияһынан. Нисә йәшегеҙҙә журналист булам дип уйлай башланығыҙ? Журналист булам дип бөтөнләй уйламаным. Мин спорт менән шөғөлләнәйем бит. 5 төрлө спорт. Ә ниндәй спорт? 5 төрлө менә пятиборье. Ат ярыштары, легкоатлетика, ашында 5 төрлө спорт бергә ҡушылған. Минең исемем Йолдоҙ. Мәктәптә ниндәй билдәләргә өлгәшәйнегеҙ? Мин тик 5-кә генә уҡыманым. 2-м дә булды, 1-м дә булды, 5-леләрем дә булды, 3-леләрем дә булды. Математиканан беҙҙең интернатта бик шәп математика уҡытыусыһы бар ине. Нәсимә Вилдановна. Ул әҙ генә ҡағиҙәне белмәйенсә ыҡмаҡ итеп торһаң, ултыр бер тиҙә ултырта ла ҡуя торғайны. Әгәр һеҙ 2 алһағыҙ, атайығыҙҙан ҡурҡа торғайнығыҙмы? Юҡ, мин атайымдан ҡурҡмай торғайным. Атайым ныҡ балаларҙы яратҡан кеше була торғайны. Ул бер ваҡытта ла тауышта күтәрмәй торғайны. Ул сөнки ул уҡытыусы, һуғышта йөрөп ҡайтҡан 6 йыл, беҙҙе шаштырған, беҙгә әкиәт һөйләгән, беҙҙе урмандарға йөрөткән, мандолина уйнап бейеткән кеше атайым була торғайны. Мин атайымдан бер ваҡытта ла ҡурҡманым. Минең исемем Айнур була. Мин Ҡасим Дәүлеткилдиев гимназияһынан килдем. Һеҙ уҡығанда әсәйегеҙ икеле ҡуя инеме? Әсәйем икеле ҡуя ине. Мин башланғыс кластарҙа мине әсәйем уҡытты. Аҙаҡ үҫә төшкәс, 4-нсе кластан һуң атайым уҡытты мәктәптә. Миңә һеҙҙеңсә әйткәндә не повезло. Һәр бер кластағы берәй ҡыйыш яңылышлыҡ булһа, бөтөн класс өсөн мин яуап бирәйем. Эләгәйне. Мин Йондоҙ булам. Беренсе тапҡыр ғашиҡ булыуығыҙҙы әсәйегеҙгә һөйләнегеҙме? Юҡ, 7-нсе класста ғашиҡ булдым. Әле ул ғашиҡ булыуҙан ул ваҡытта ояла торғайным, шуға бер кемгә лә әйтмәнем. Ул малай ҙа миңә ғашиҡ булғайны, ул малайҙың күрше ауылдан велосипед менән килә торғайны, мин уны ла йәшерә торғайным. Мына һин үтеп етеп килгәс, һин дә ғашиҡ булғанһыңдыр инде. Һине шул һорау борсой инде. Ә һин әсәйеңә әйтәһеңме? Ғашиҡ булған. Әйтәм. Улар нимә тип һиңә кәңәш бирәләр? Белмәйем. Әле иртә әле тиҙәрме? Юҡ. Нимә тиҙәр? Ярай, ярат ти. Яратырға рөхсәт. Ә һеҙ ҡурсаҡта оҙаҡ уйнанығыҙмы? Оҙаҡ уйнаным. 8-нсе класста ла мин әле магазинға, беҙҙең ул ваҡытта уйынсыҡтар юҡ ине. 8-нсе класста ла әсәйемдән аҡса алып, инәлеп, барып, теге яңы ғына үлсәүҙегестәр килгән, яңы ғына посуда килгәйне, бәләкәй ул ваҡытта магазинда бер мәлә юҡ ине. Мин үҫкән ваҡытта магазинда фарфорҙан эшләнгән алтын балыҡтар күп ине. Кәштәләрҙә шул балыҡтар ғына, негр, теге, африканец, шул ҡурсаҡ балыҡтар, ҡап-ҡара. Шунан башҡа бер төрлө уйынсыҡ булмай. 8-нсе классҡа килеп еткәйнем уҡырға, ауылға шул тәтәйҙәр килде. Инәйем мине, оялмайһыңмы, 8-нсе класста һинеңә ҡурсаҡ уйнарға инде еткән бит инде тип битәрләһәлә, миңә 68 тин аҡса биреп, мин барып үлсәүгес сатып алғайным. Луиза апай, мин Байыҡ Сибайҙан килдем, Дәүлеткилдиевла уҡыйым. Исемең Байыҡмы? Ҡайһылай исемең матур һинең Байыҡ. Минең һорауым, нимә тураһында һөйләшергә ярата инегеҙ? Мин нимә торам? Мин әбейҙәрҙе тыңларға ярата торғайным. Сөнки әбейҙәр бөтөн ауылдың тарихын беләләр, кешеләрҙең бер-беренә мөнәсәбәттәрен беләләр. Гел бәләкәй ваҡытымдан әбейҙәрҙең хәбәр һөйләгәнен аңдып ҡына йөрөй торғайным. Ә һеҙ бала саҡта ниндәй әкиәттәрҙе ярата торғайнығыҙ?
Мин бәләкәй вакытта халык әкиятләрен тыңларга ярата торганым һәм Зәйнәп апайның "Ел-ел арбам" дигән әкиятен нык ярата торганым. Һез беләгезме ул әкият? Әгәргәндә янгырак охшай торгайны. Миңа Тумандагы терпе, Ежик в тумане дигән беләгезме шул мультик. Һаман шуннан шул Янһүрәттән дә яхшы Янһүрәт күргәнем юк әле. Диге Маша и Медведь дигән һәйбәт мультиклар бар. Ә менә теге Тумандагы терпе күңелгә яткас, шуннан башка иң яхшы Янһүрәт шул минем өчен. Луиза апай, минем исемем Асан, мин башкорт. Әһәд әкиятләргә ышанаһығыҙмы? Нык ышанам. Бөтен әкияттәрдә тормошка аша. Менә әйтте бит әле "Ел-ел арба". Осып йөргән арба турында. Менә бит ул нидең самолеттың ни бит инде сагылышы. Шуга һәрбер әкиятдә ысынбарлык ята. Урал батыр бит. Урал батыр әкиятен беләһеңме? Беләм, Ул да ысынбарлык бит ул. Менә Ирәмәл бит Урал батырның кабере, Урал батырды күмгәндәр дә тере шишмәне халыкка тараткан өчен Урал батырга риза халык, канәгать халык аның каберенә таш ташыгандар. Шулай итеп Башкортстандагы иң бөек тауларның бере Ирәмәл хасил булган. Ирәмәлнең астынан Агыйдел, Яйык, Хакмар, Йөрүдән, Сим, Уй елгалары сыгып ята. Урал батыр әкиятендә улар бар бит, Уралдың улдары. Бөтәле менә ысынбарлык. Һәрбер әкият ысынбарлыктың башы. Һеҙҙең өйөгөҙгә тылсым эйәһе килеп, һеҙгә әйтһә, нәйтеп, өс хыялығыҙҙы тормошҡа ашырам тиһә, ниндәй хыял нителегеҙ? Минең хыялым донъяла һуғыш булмаһын. Бөтә кешеләрҙә тигеҙ, бай йәшәһендәр дип уйлайым һәм сәңгелдәк бер дә тынмаһын дип уйлайым. Көн һайын сәңгелдәк сығып торһон. Луиза апай, әһәд ҡайҙа тыуҙығыҙ? Мин Учалы районы Яңы Байрамғол ауылында. Йыраҡ Учалы районы. Беләһең, ишеткәнең бармы Учалыны? Әйе. Һеҙҙең атай-әсәйҙәрегеҙ йәшәйме? Тере дип әйтергә итәңме? Атайым мәрхүм инде, ул һуғышта ҡатнашҡан оло кеше ине. Әсәйем иҫән ауылда йәшәй, 90 йәш. Миңә көн һайын шалтыратып, мине тикшереп тора. Эшкә бардыңмы, эштән ҡайттыңмы? Нишләнең? Иҫәнһеңме, һаумһыңмы? Төшөмә кердем. Нәмә булды дип. Нимәгә ул һеҙҙән һорай, нисек хәлләрегеҙ? Сөнки мине ярата, сөнки ул мин бит аңа һаман өлкән булһам да мин аңа бала булып ҡалам. Һин ҡалай күпте белгең килә ул? Мин һинән ҡурҡа башладым. Тағы ла битереп сығараң иде миңә ҡыйын һорау. Зыуа һеҙҙең ҡушаматмы? Зуа ҡушамат түгел, минең мана шул йәшәмеш хикәйәләренә нигеҙ һалған ҡустым, Рәсүл ҡустым, бәләкәй ваҡытта теле бик иртә сыҡты. Ну, Луиза дип әйтә алмайым инде, Зуа дип ҡуя торғайным. Шунан бергә уҡыған, БДУла бергә уҡыған группалаш малайҙарым Рифка Битов, Закуан Ахметов белеп ҡалдылар да, ҡустымды ла килә торғайным ҡай ваҡытында БДУға. Белеп ҡалдылар да, ул мине Зуа дип өндәшкән. Шул малайҙарға, минең курсташ малайҙарыма етә ҡалды, Зуа булдым да киттем. Олар әллә мине осраһалар, Зуа дип әйтәләр. Һеҙ телевидениеға нисек эләктегеҙ? БГУны бөткәс, радиоға Риф Габитов минең менән бер группала уҡый. Риф Габитовты беләгеҙме, биеүсе? Биеүҙәр һалыусы, Салауат Юлаев премияһының лауреаты. Шуның менән уның дипломын баштырырға тип радио комитетҡа машинистка эҙләп килдек. Шунда радио комитеттың редакцияһын күрҙем. Шунан БГУны бөтөп диплом алғас, мына шунда эшкә килдем, музыкаль редакцияға. Балалар редакцияһында эшләнем, шунан музыкаль редакцияла эшләнем. Шунан һуң миңә телевидениела, радиола эшләнгән балалар тапсырыуҙары оҡшамай башланы. Үҙемсә тапсырыуҙар менән сәңгелдәк, иләү тапсырыу кеүек тапсырыуҙар эшләгәм килеп китте лә. 2009 йылдың 1 июнендә иләү тапсырыу сыҡты, бәләкәстәр алып барҙылар. Шунан мына 92 йылдың 2 мартында 1 сәңгелдәк килеп сыҡтылар. Мин шулай итеп телевидениеға күсеп киттем. Ә гонорарҙы күп түләйҙәрме? Гонорарҙар беҙҙең яҡта бөтөнләй аҙ түләйҙәр. Сит илдәрҙә кино төшөргән өсөн, китап яҙған өсөн, машиналар һатып алалар, өйҙәр, фатирҙар һатып алалар. Ә беҙҙә кеше яҙһа, ижад итһә, гонорар өсөн эшләмәй ул. Күңелне талап иткән, күңел талабы менән эшләйҙәр.
Журналист профессиямы, хәләтме? Профессия журналист. Хәләт түгелме? Һәләт түгел. Һәләтле журналистлар була. Һеҙҙең нисә проектығыҙ бар? Бер тапҡыр мин һанап ҡарағайным. 24 проект ине. Әлеге мына һуңғыһы мына байыҡ. Әле телевизион байыҡ бара бит, балалар, олар өсөн. Мин анда телевидениенан киткәйнем. Мына Рита апайығыҙ Мөтбаева Аҡ тирәк, күк тирәк проекты уже 5 йыл эшләп туҡтағайны. Шунан беҙ Рита менән ултырып, мына шул байыҡ проектын яттаттыҡ. Иң оҡшағаныһы ҡайныһы? Сәңгелдәк иң оҡшаған. Сәңгелдәк. Сөнки ул ныҡ кәрәк ваҡыт ине. Ул 92 йылда 27 февральдә беренсе тапҡыр филармония залында бәләкәйҙәр менән сәңгелдәк тапшырыуын төшөрҙөк. Һәм ул 2 мартта беренсе тапҡыр эфирға сыҡты. Шулай итеп сәңгелдәк башланды. Иң яратҡан проектым сәңгелдәк. Һеҙ яратағыҙмы ул сәңгелдәкте? Әйе. Сәңгелдәккә иләүгә һеҙ исем ҡуштығыҙмы? Әйе, мин исем ҡуштым. Иләүҙе аңлайһығыҙмы, иләү нимә мәғәнәһен? Иләү бәләкәйҙәр иле. Ҡырмыҫҡа иләүе шикелде. Шуны уйланым да, бәләкәй балалар шул ҡырмыҫҡа иләү, ҡырмыҫҡалар кеүек ошо иләүҙә эшләһендәр, уйнаһындар, донъяны белһендәр дип иләү дип исем ҡуштым. Сәңгелдәкте башлағанда ғына ул шул хәтлем популяр булыр дип уйланығыҙмы? Уйланым, сөнки бит иләү бара ине эфирҙа. Иләүҙе ололар да, балалар да тыңлай ине. Ололар беҙгә хат яҙалар ине, иләүҙе тыңлаған ололар. Шунан беҙ аңлап торҙоҡ инде, сәңгелдәк тә иләү кеүек популяр булырға тейеш дип. Әле кем менән булып эшләйһегеҙ? Мин әле Россия телерадиокомпанияһында, Россия телерадиокомпанияһында генераль директорҙың ярҙамсыһы, кәңәшсеһе булып ултырам. Элек? Элек булдым, БСТ каналының директоры булдым, Тамырҙың директоры булдым, музыкаль мөхәррир булдым, корреспондент булдым, комментатор булдым. Ҡатын-ҡыҙ өсөн тәүсиәттә эшме, ғаиләме? Ҡатын-ҡыҙ өсөн иң тәүге сиратта ғаилә. Ғаиләме? Һеҙҙең өсөн Һуңынан ғаиләме? ғына эш, минең киреһенсә булды. Эш шунан ғына ғаилә. Мине тәнҡитләй, шуның өсөн мине улым Жәлил. Һеҙҙең профессияғыҙ нимәһе менән ауыр? Журналист профессияһы Әйе. менән. Журналист бөгөнгө көндә халыҡ менән етәкселекте, дәүләт етәкселеген бәйләнеште булдырыусы һөнәр. Шул ваҡытта бер ниндәй ҙә хата яһарға ярамай, хилафлыҡ яһарға ярамай, алдашырға ярамай, тура һүҙлелек, ғәҙеллек булырға тейеш. Шуныһы менән яуаплы, ауыр да, яуаплы ла. Мына донъяла бер нисә һөнәр бар. Пожарниктар, янғын һүндереүселәр, журналисттар, мына таусылар, өс профессияла донъяла. Анда иң күп яуаплылыҡ, иң күп теге хәүефлелек, шулар шул профессиялар донъяла хәүефле профессиялар һанала. Сетерекле һорауҙар, бәхәсле тапшырыуҙар эфирҙа үтһә, өҫтән эләгер тип ҡурҡмайһығыҙмы? Хәҙер ҡурҡмайым инде. Элек ҡурҡаҡта эшләй торғайныҡ. Шундай һорауҙар, шундай тапшырыуҙар сыға торғайны. Беҙҙе коверға йыш ҡына саҡыра торғандар ине. Тәнҡитте бер үҙе лә яратмайҙар. Бына һеҙ етәксе булғас, ныҡ итеп әрләгәнегеҙ бармы? Бар шул. Хәҙер оялам шуның өсөн үҙем. Һеҙ көндәлек тултыраһығыҙмы? Көндәлек тултырмайым, но теге тормошомдағы телевидение ла булған әһәмиәтле даталарҙы, әһәмиәтле ваҡиғаларҙы яҙып барам. Иң ҡыҙыҡ хәлдәрҙе беҙгә һөйләп килтерегеҙ әле. Ниндәй ҡыҙыҡлы хәл? Мәҫәлән? Мәҫәлән, телевидениела булған. Телевидениела булған. Ой, иң ҡыҙыҡ ваҡыт Тамырҙа эшләгән ваҡытта булды ул. Ильяс Ҡарабулатов беҙгә бит 2 йәш ярымда ғына килеп эшләй башланы. Хәҙер таптыр йүгереп килә. Нишләнең тим? Туалетығыҙҙа сысҡан бар, мине сысҡан тешләне ти. Ҡайһырың ти? Эсемде тешләне ти. Ҡайҙа күрһәт әле? Тиҙ генә күлмәген асты, бер нәмә лә юҡ бит инде. Бер нәмә лә юҡ бит һуң тим. Ә мин бит анда ҡыҙыл ғына зеленка һөрттөм, шуға тиҙ генә бөттө тим. Луиза апай, һеҙ Зәйнәп Биишева исемендәге премия лауреаты алғас, нимә кисерҙегеҙ?
нык шатландым. Сөнки мин Зәйнәп апай менән аралашып яшәнем. Хоклангыс тормыш, өлгілі тормыш яшәгән кеше, шуға аның исемендәге премияны мин алуым, шуның да югарырак минең өсөн бүләк булуы мөмкин түгел. Һеҙ кем булаһығыҙ? Бөтәгеҙ ҙә художник, рәссам булаһығыҙмы? Юк. Кем булаһығыҙ һеҙ? Biz Усылар булабыз, biz мәктәпкә йөрөйбез. Ә үҫкәс, ҙурайғас кем булаһың һеҙ? Архитектор. Мин президент булырмын. Вот шәп. Ҡурҡмайыңмы һуң һин? Ҡыйынлыҡта. Ҡурҡмайым. Һеҙ кем булаһығыҙ? Скульпторҙар, Юк. рәссамдар. Мин үҙем журналист профессияһын алғым килә. Журналист профессияның аҡсаһы юҡ, эше күп. Бына ҡаралы телевидениелағы журналистар иртәнге 9-ға киләләр, көндә 11-дә 12-лә ҡайталар. Таң һарыһынан тағы йүгереп эшкә киләләр. Ауыр эш бит ул. Һеҙ мине ҡурҡытмағыҙ. Ҡурҡмайыңмы? Юк. Әҙерһеңме? Әҙермен тип уйлайым. Мин рәссам булам. Рәссам булаң? Ә һиңә ниндәй рәссам? Нимә менән эшләү? Ҡәләм менәнме? Ҡыл ҡәләм менәнме? Майлыбы? Һиңә нимә һиңә? Нәмәләр Акварель эшләй? менән. Ә? Акварель? Ә һеҙгә ниндәй художниктар оҡшай? Ләйсән Рахматуллиның акварелдары оҡшай. Шунан миңә оҡшай Ринат Яғафаров оҡшай. Шунан миңә оҡшай Әхмәт ағай Лутфуллин оҡшай. Миңә Дамашников, Әҙиә Сиддиҡова миңә оҡшай. Беҙҙең шәп рәссам ағай Рәшит ағай Имашев Татарстанда йәшәп мәрхүм булды. Уның әйберҙәре миңә оҡшай. Ул миңә аттар яһап, аттар һүрәт эшләп бирҙе. Минең өйөмдә бик күп аттар һүрәт. Хәҙер исә ат. Өйҙәме? Әйе. Өй һанағаным юҡ та ул әллә эшләп һанаманым. Белмәнем һорарыңды. Бына әйттем мин, һин миңә ауыр һорау бирәсәкһең тип. Тәки һорау бирҙең ауыр. Мин яуап бирә алмайым. Һеҙ яҙған китабығыҙҙа йәшәмеш кем ул? Йәшәмеш мына һеҙҙең кеүек шуҡмала инде. Ул йыйылма образ. Мин БДУ-ла уҡығанда минең ҡустым, Рәсүл исемле ҡустым, Ильяс исемле ҡустым, мин олар менән бергә йәшәнем. Мин дөйөм ятаҡта йәшәмәнем. Апайымдың ғаиләһе менән бергә йәшәнем. Шул бәләкәй ваҡытта олар минең менән үҫтеләр. Мин оларҙы тәрбиәләнем. Шунда уларҙың шуҡлыҡтары. Аҙаҡ әҙерәк үткәс, олар ҙурайғас, үҙемдең балаларымдың, Флүзә менән Жәлилдең шуҡлыҡтары шунда эләкте. Шунан һуң аҙағыраҡ тамырға килеп йөргән малайҙарҙың, Ильяс Ҡарабулатовтың, шунан һуң Вис белә тигән Йосопов малай килә, Алмас килә торғайны, бөтөн керәлә студияға, Алмас Вис белә тип йөрөй торған. Башҡа бер һүҙ ҙә белмәй. Шул йыйылма образ. Ой, һорауҙарығыҙ күбәйҙе бит, кемегеҙгә яуап бирергә? Әйҙә. Һеҙ үҙегеҙҙе ҡасан өлкән итеп тоя башланығыҙ? Мин әле мына яңы үҙемде өлкән итеп тоя башлайым тигәйнем, ҡараһам мәҡәл бар. Беләгеҙме мәҡәлде? 60-тағы 6-ла тигән. Мына шул мин 6 йәштә. Мин һаман өлкәнәй алмайым. Мына балаларым туғас, ҡыҙым менән улым туғас, кешеләр ғүмере өсөн, балалар ғүмере өсөн яуаплылығымды белгәс, балаларым ауырмаһын, аслы туҡлы йөрөмәһен тип уйлай башлағас, шунда уҡ ҙураяһың да өлкәнәйәһең. Кешеләрҙең ғүмере өсөн яуап бирә башлағанда, кеше өлкәнәйә. Ә һеҙ уҫал әсәйме? Йомшаҡ әсәй түгелдер. Өз апай, тағы ла бер һорау. Ә һеҙ ҡасан үҙендең балаларҙы әлләгән саҡта улар үсеккәндәрме һеҙгә? Мин әрләгәндә алар үсекмәй торғандар, үсегеү алама халыҡ бит ул. Үсеккән кешеләр яҡшы кешеләр булмайҙар, үсегергә ярамай. Үҙемдең балаларым булғанда асыулана инем, менә хәҙер үҙемдең ейәнем Урал килеп сыҡҡас, асыулана ла алмайым, ахыры артыҡ яратам. Эш булһа ла асыулана алмайым. Иң яратҡан кешем донъяла балалар. Ейәнегеҙгә исемде кем ҡушты? Ейәнебеҙгә исемде минең кейәүем ҡушты. Ул ҡырғыҙ, мин уларға Урал Батыр әкиәте немец телендә сыҡты, инглиз телендә сыҡты, рус телендә сыҡты. Мин ул китаптарҙы һәр ваҡыт һатып алып, Мәскәүгә ҡыҙыма бүләк итә килдем. Улар танышып, өйләнешкәс, шул Урал Батырҙы минең кейәүем уҡып, ныҡ Урал Батырҙы яратты һәм мин аңа үҙегеҙсә берәй ҡырғыҙ исемен ҡуш, Манас тип ҡуш тип кәңәш итәм дә, юҡ, миңә Урал Батыр оҡшай тине. Ул Уланбек, улы Урал.
Иянегеҙҙе кем итеп күрәһегеҙ киләсәктә? Иҫән һау ғына кеше булһын дип күрәм, уйлайым. Бер төрлө әле әйтә алмайым. Малайығыҙ нимә менән шөғөрләнергә ярата? Ол менеджер. Менеджер. Ол спорт менән шөғөлләнергә ярата, хоккей с мячом, топ менән хоккей. Шунан футбол, шунан туризм. Ныҡ спорт ярата. Көн һайын бер ҡайҙалыр барып килә. Берәй залға бара, ҡышта мына ҡарға батып футбол уйнай, хоккей уйнай. И сәйәхәт итергә ярата. Луиза апай, бына ҡыҙығыҙ режиссер булам тигәс, һеҙ ҡаршы торманығыҙмы? Юҡ, ҡаршы тороп маташҡайным да, ул мына училищеға уҡырға ингәс, бик матур һүрәттәр төшә, портреттар эшләй башланы. Бөтөнләй әҙерлекһеҙ барып инеп, шәп итеп уҡып, ҡыҙыл дипломға бөттө училищены. Мин уны рәссам итеп күргем килгәйне. Петербургка документтарын алып бардык, академия художествоға барды, ҡаранда юҡ. Әсәйем, мин режиссер булам. Режиссер булараҡ тәнҡитләйме? Һеҙҙең эшләрегеҙҙе? Тәнҡитләй. Ул бөтөн эштәрендә ул үҙен тәнҡитләй. Үҙенең миңә сериалдар мына үтендә ул 2 сериал төшөрҙө хәҙер. 2 сериалы кино төшөрҙө, 12 сериалы. Беренсе канал үҙенең сезонын асты. Рәсәй каналы үҙенең сезонын япты минең ҡыҙымдың фильмдары менән. Ул һәр ваҡыт әйтә, инде кинолар башланды, һин ҡарама. Уның бик күп етешһеҙ яҡтары күп. Балаларығыҙға исемде кем ҡушты? Минең үҙемдең балаларыма. Әйе. Ҡыҙығыҙға? Флүзә әйтеп, мин ҡыҙыма үҙем ҡуштым. Сөнки минең Флүзә тигән апайым бар ине, шағирә ине. 22 йәшендә уның баҫмаға «Мин тыуған көн» тигән китабы әҙер ине. Ул иртә китте. Шуға аның иҫтәлек итеп, ҡыҙыма Флүзә тип ҡуштым. Ул аңа төҫкә лә уңа оҡшаған. Ә Жәлилгә ҡыҙым Флүзә ҡушты. Сөнки 16 февралдә Муса Йәлилдең тыуған көнө. Ә минең улым Йәлил 17 февралдә. Шул 16-нан 17 февральгә сыҡҡан төндө тыуғас, ҡыҙым әйтте, Муса Йәлил тыуған көндө тыуғас, Йәлил булайым. Ул Аллаһ Тәғәләнең 99 исеменең бер исеме икән ул Йәлил. Луиза апай, һеҙ Алла Тәғәләгә ныҡ ышанағыҙмы? Ышанам. Ныҡ ышанам. Ә һин ышанаһыңмы һуң байыҡ? Һин ҡасан ышана башланың һин? Бәләкәйҙәнме? Өләсәйең менән тәрбиәләндеңме һин? Ҡайҙан беләм? Юҡ, минең әсәйем Алла Тәғәлә ныҡ ышана, намаҙ уҡый, шул улар мине өйрәтте, атайым, әсәйем. Әле мин намаҙға ултырманым әле. Намаҙға ултырыусы ныҡ тәртипле булыр кәрәк. Моғайын минең тәртибем йомшағыраҡтыр. Атай безне өйрәтә уҡырға. Беренсе тапҡыр беҙ уҡыны ҡулына менән. Намаҙҙымы? Әйе. Шәп егет булып сыҡтың бит һин, бәләкәй генә булһаң да. Иң шәп егет һин. Мин башҡорт тип әйтеп, ише мине һоҡландырҙың. Ише намаҙға ултырғанһың етмәһә. Шәп малайҙар йыйылған бөгөн бында. Һеҙ мине матур тип эшләйһегеҙме? Мин бит әйттем, ғүмер баҡый хыялландым, зәңгәр күҙле, аҡ сәсле булырға тип. Шулай тип эшләгеҙ инде мине. Луиза апай, мин һеҙне төшөрәм, һеҙ бәләкәй булаһығыҙ унда. Атай һеҙне тотай. Дөрөҫ төшөрәһең, минең шундай фотом да бар. Әллә күрҙеңме һин аны? Мин атайымның фотоға төшкәнмен, 2 йәш ярымда беренсе фотом бар. Бер ҡулымда менән үҙемдең яратҡан аҡ айыуымды тотҡанмын. Пластмасса уйынсыҡ ине. Бер ҡулым менән атайымды тотоп торам. Һин дөрөҫ төшөрәһең. Шәп егет булып сыҡтың бит һин. Ә һеҙ машина йөрөтә беләһегеҙме? Беләм. Ҡайҙа өйрәндегеҙ йөрөтергә машина? Мында мына Өфөлә бер мәктәпкә, водителдәр мәктәбенә йөрөнөм дә өйрәндем. 56 йәштә. Ә һеҙ ҡурҡмайһығыҙмы Өфө урамдарында йөрөргә? Юҡ, мин Мәскәү урамдарында ла йөрөйөм. Ә ниндәй тиҙлек менән йөрөйһөгөҙ? Машинаға. Ҡала эсендә 60-тан үтеп булмай ине. Бөтөн ерҙә ни тора бит. Сикләү тора. Ә трассала 120 инде. Пробкала ултырғанда нимә торағанда уйлайһығыҙ? Пробкала ултырғанда ҡасан шул был пробка бөтә инде тип ултыра. Пробка башҡортса нимә була икән тип уйлайым. Бөкөмө, тығынмы? Шуны уйлап ултырам. Башҡортса ниндәй пробка башҡортса нимә тигән һүҙ була ул? Әйтегеҙ әле. Тығынмы? Бөкөмө? Тығындыр.
Мына хәзер шулай дип, атып башымды катырып уйлап отырмам инде хәзер пробкала. Тыгын дип тиргәшеп отырмын. Касан бетә инде тыгын. Ә тыгында һез нимәмен шөгыльләнәгез? Бер менә шөгыльләнмәйм. Чөнки рульды ысқындырырга ярамай, аяҡты ысқындырырга ярамай. Тирә-яҡты ҡарайым, машиналарҙы ҡарай башлайым, кемдәрҙең машинаһы матур, таҙа, руль артында кемдәр ултыра икән дип ҡарайым. Аварияға ұшыраштырған бармы? Юҡ. Аллам һаҡлаһын. Мин яй ғына йөрөйөм, мин бит ҡағиҙәләрҙе үтәп кенә йөрөйөм. Ҡурҡам мин. Һин ҡурҡыныс һорау бирҙең миңә. Ниндәй машина оҡшай һеҙгә? Миңә автомат машиналар оҡшай, сөнки анһат бит. Газ тормоз ғына баҫып тик йөрөйһөң. Ә һиңә ниндәй машиналар оҡшай? Миңә күберәк шәп машиналар ниндәй йөрөйләр. Шәп йөргән машиналар. Әйе. Малайҙарға шундай оҡшай инде. Һеҙ космосҡа осорға ҡурҡағыҙмы? Ныҡ ҡурҡам, мин кометаларҙан ҡурҡам. Һин генә бит ул ҡыйыу. Һин осорға теләһәң, мин ҡурҡам. Былай кометалар күп төшмәйҙәр башҡа. Һин миңә осаяҡ дип тәҡдим итәңме? Мин һинең менән осорға риза. Мин һинең менән бер ҡайҙа ла ҡурҡмайым. Ярай, тик әҙерәк өлгөрәсегеҙ. Һин әҙерәк үҫергә тейеш. Әйе. Ярар, мин көтәм. Теләйһегеҙме һауыҡ ерҙә булырға? Һыуыҡ ерҙә теләйем. Ҡайҙан белдең һин теләйем? Антарктидаға барғым килә. Сахалинды барып күргем килә. Вулкандарҙы барып күргем килә. Мин дә теләйем. Һин дә теләйеңме? Әйе. Һиңә мөмкин, миңә сикләнгән булыу ихтимал. Һинең бөтәһе лә алда. Әгәр һеҙ ҡарап бесәй, буш күнәк күрһәгеҙ, һеҙ боролоп китәһегеҙме? Юҡ, боролоп китмәйем. Ышанмайһығыҙмы? Әҙерәк шикләнеп ҡуям, но шулай ҙа ышанмайым. Һеҙ уларҙан ҡурҡмайһығыҙмы? Кемдәрҙән? Ҡара бесәйҙән. Юҡ, минең иң яратҡан бәләкәй ваҡытта иң яратҡан бесәйем ҡап-ҡара Катя исемле бесәй ине. Мин аны Өфөгә килгәс кенә ҡара бесәйҙән кешенең ҡурҡҡанын белдем. Ә бына шулай булғаны бармы? Һеҙ, мәҫәлән, ышанманығыҙ, буш күнәк күрҙегеҙ ҙә ышанманығыҙ, ә юлығыҙ уңманы. Әйе, аҙаҡ уйлап ҡуям инде, буш күнәк сыҡҡайны бит ҡаршыма тип. Хайуандарҙан ҡурҡаһығыҙмы? Хайуандарҙан ҡурҡмайым, сөнки яңылыш ҡына мин 2 тапҡыр бүре менән осраштым. Мин аны эт икән тип уйланым, ул бүре булып сыҡты урманда, йәйәү ҡайтып барғанда. Шунан һуң мына кино төшөрөп йөрөгәндә, Күгәрсен районында бер йәшлек айыу менән осрашырға тура килде. Былай ҙур хайуандарҙы күргән юҡ, филде күргән бар инде. Нимә эшләргә батырсылығығыҙ етмәй? Мин һине яратам тип әйтергә ныҡ ҡыйын. Егеттәргә генә бит ул хоҡуҡ бирелгән. Мин шулай тип уйлайым. Мына ҡыҙҙарға, егеттәргә барып әйтергә хоҡуҡ бирелмәгән. Әле мин яңылышаммы? Ҡыҙҙар хәҙер үҙҙәре барып әйтәләрме? Юҡ, оялабыҙ. Малайҙарға бәлки оҡшайҙыр, ошо әйтеп ҡыҙҙар килеп әйтә. Малайҙар ғорурланып китәләрҙер ул. Юҡтыр ул. Маһайып китәләрҙер. Юҡмы? Ул былай шатланаларҙыр, но эстән икенселәй уйлайларҙыр. Шулай тип уйлайыңмы? Әйе. Бына малайҙар үҙҙәре яуап бирһендәр әле. Һеҙгә оҡшаймы ҡыҙҙар мин һине яратам дип әйтәләр? Эйе. Вот, әйттем бит. Һин ҡыҙҙарға хат яҙаһыңмы? Һаман яҙмайыңмы? Байыҡ һин яҙаң да инде ҡыҙҙарға хат. Интернеттан оялаңмы? Һин яҙаңмы? Оҡшаған һуң яҙғанға. Валентинка ебәрәңдер бит. 14 февралдә. Мөхәббәт бармы ул, Луиза апай? Мөхәббәт? Бар, мөхәббәт бар. Бөтөн нәмә мөхәббәт тирәһендә әйләнә. Ер шары мөхәббәт тирәһендә әйләнә. Иң алда мөхәббәт атай-әсәйеңә була бәлки ваҡытта. Шунан малайҙар ҡыҙҙарға, ҡыҙҙар малайҙарға мөхәббәт иретә. Шунан һуң балаларыңа мөхәббәт күсә. Бына шулай итеп йәшәй ҙә йәшәй. Мин хәҙер донъяла иң яратҡан кешем ейәнем Орал. Ә ниндәй төҫтә ул була? Төҫө гел алтын төҫтә була мөхәббәт. Алтынмы? Әйе. Гел яҡтыртып тора, эсте яҡтыртып тора, тирә-яҡты балҡып яҡтыртып тора. Алтын төҫөндә мөхәббәт. Һеҙ ҡатын-ҡыҙ ҡолағы менән ярата тиеүгә нисек ҡарайһығыҙ? Дөрөҫ тип уйлайым. Ҡыҙҙарығыҙға әйтәләр, бәғерем, һылыуым тип әйтеп ҡара, мына ҡыҙҙарға алар сразу йылмайып, сразу һине яратып китерҙәр. Сөнки алар матур һүҙ ишетәләр. Һеҙҙең үбешеүегеҙ тураһында? Нисек? Ул нимә була? Ниндәй һорау? Мин бит башын ғына бирҙем. Һорауҙы тулыһынса бирмәнем. Йәле яңынан әйт әле.
Луиза апай, һеҙ ҡасан беренсе тапҡыр үбештегеҙ? Ой, болды ныҡ. Хәтерләмәйем бит мин. Наверное, 10 класста бөткәндә, наверное. 10 класста бөткәс, әйе. Мин үпмәнем, мине үптеләр. Я. Ә малайҙар һеҙгә хат яҙҙым. Уй, хат яҙһалар, мин малайҙар туҡмай торған. Астылармы? Ҡасмайҙа торғандар инде хат яҙалар, открытка яҙһалар, мин ярамай хат яҙышырға дип бигерәк дөрөҫ тәрбиәләнгән булғанмындыр инде. Арынлыҡ ҡайттыҡмы инде? Ҡайтайыҡ инде, булғандыр инде. Юҡ. Ниндәй эшкә һеҙҙең ҡулығыҙ етмәй? Ратышыр. Вот ауыр һорау. Белмәй, әйтә алмайым. Ныҡ ауыр һорау бирҙең һин миңә. Инглиз телен белмәүем, немец телен белмәүем ныҡ ҡамасаулай. Үҙемә оят. Бына шуға ҡулым етмәй. Ә һеҙ ҡайһы яҡтарҙа булғанығыҙ бар? Мин булдым, Францияла булдым, Швейцарияла булдым, Таиландта булдым, Италияла булдым, Төркиялә булдым, Бурятияла булдым, Таулы Алтайҙа булдым, Украинала булдым, Чечняла булдым, Ингушетияла булдым. Ә ҡайһы ил иң ныҡ оҡшаны? Миңә иң оҡшағаны Франция, Францияның Париж түгел, Париж бысыраҡ ҡала. Һәр бер йорт, һәр бер таш, анда теге музей экспонаты. Мин Эвионда, Женева күле буйында, Эвион бәләкәй генә таҙа ҡалала бул. Ялтлап ята урамдар. Миңә шул оҡшау. Нимә эшләүҙән тыйылаһығыҙ? Аламалыҡ эшләүҙән тыйылам. Аламалыҡ эшләүҙән ҡурҡам. Кешеләргә, хайуандарға, тәбиғәткә аламалыҡ эшләүҙән ҡурҡам. Ниндәй осраҡта һеҙҙең кәйефегеҙ боҙола? Алдашҡандарын белһәм, кешеләрҙең алдашҡандарын белһәм, шунда кәйефем була. Эшем килеп сыҡмаһа, кәйефем була. Бер ынтылыуҙа ғына эшем килеп сыҡмаһа. Ҡайһы осраҡта эшегеҙ килеп сыҡмай? Уйламайынса, әйтәләр бит әле, бухты бараҡта тотонһаң, инер алдынан сығырыңды уйла тиҙәрме? Алла шайтып эшләмәһәң, шул кәйефте ҡыра инде. Кешегә тиҙ ышанаһығыҙмы? Шул холҡом бар. Ә һеҙҙе алдағандары булдымы? Булды. Төп башына ултыртып киткәндәре булды. Ә кем һеҙҙе алдағаны бар? Мин ул кешеләрҙе хәтерләмәйем дә инде, исемдәрен дә әйтмәйем, аты оят булыр. Ә бына ныҡ ауыр мәлдә кемдән ярҙам һорайһығыҙ? Ныҡ ауыр мәлдә мин ярҙам һорамайым, бөтәһе лә үҙҙәре киләләр, нишләптер миңә. Миңә ҡыйын саҡтар, ҡыйын мәлдәр булғаны бар. Миңә үҙемдең бына телевидениела эшләгән минең уҡыусыларым йүгерешеп килеп етәләр. Берһе лә мине ташлағаны юҡ. Мин үҙем ярҙам һорап барғаным юҡ. Үҙҙәре белеп киләләр. Ә һеҙ үҙегеҙ һәр ваҡыт ярҙам күрһәтәгеҙме? Хәлемдән килгәндә былай тырышҡайным, былай. Берәйһен, бәлки берәйһенә ярҙам да итмәгәнмендер. Тырышам ярҙам итергә. Арҡа терәр кешегеҙ бармы? Бар, минең әсәйем ауылда 90 йәш. Ул миңә ныҡ кәрәкле, ныҡ кәңәштәре менән миңә терәк булған, ныҡ яратҡан кешем, әсәйем. Ә бына һеҙҙең серҙәшегеҙ бармы? Минең серҙәшем бар, ҡыҙым. Ҡыҙығыҙ? Әхирәтем дә, кәңәшсем дә, серҙәшем дә ҡыҙым. Кәңәш бирергә яратаһығыҙмы? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ярата инем шул. Мин аны яңы аңланым. Мостай Кәримдең һүҙҙәре бар бит. Ярты ғүмерем минән кәңәш һорамаған кешеләргә кәңәш биреп заяға үткән тигән. Мына мин дә һорамаған кешеләргә кәңәш биреп маташҡанмын шул. Хәҙер аңланым, һуң. Һораған кешеләргә генә кәңәш бирергә кәрәк. Холҡоғоҙҙоң ҡайһы яғы оҡшай, ҡайһы яғы оҡшамай? Холҡомдоң оҡшамаған яҡтары күберәк шул. Нәмәлер өҫтөндә эшләргә кәрәк, холҡто төҙәтергә кәрәк. Ялҡау килә. Һуңғы тапҡыр илағанығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Һуңғы тапҡыр ҡасан иланым икән һуң мин? Инде хәҙер олғайғас илап булмай икән ул. Бөтөн нәмәгә эренә, тойғолар тупаҫлана, ҡысҡырып көлөп тә булмай хәҙер, илап та булмай хәҙер. Был донъяла нимәне юғатырға ҡурҡаһығыҙ?
кешеләрнең ышанысын югалтудан куркам. Иң аламаһа шул минем өчен. Һез гомерегезнең иң бәхетле көнен искә төшерә аласызмы? Төшерә алам. Ул бер генә көн булманы ул минең. 3 көн ул бәхетле көндәрем, иң бәхетле көндәрем. Беренчесе минең кызым туган көн, икенчесе минең улым туган көн, өченчесе минең yeğenim туган көн. Нык бәхетле көндәрем. Гомерегезде үзгәртә алһагыз, һез кайсы мәлен үзгәртер инегез? Бер мәлендә үзгәртә алмас идем, үзгәртергә теләмәс идем. Сөнки мине үткән юлым, минең тормышым менән мин риза. Бәхетте табуы авырмы? Бәхетте, кай вакыт бәхетте табу бик еңел була, аны хаклап калу авыр. Нинди төс охшай? Миңәме? Миңә яшел төс охшай. Әллә яшел булһа, дөнья яшәрә, яз килә, дөнья сәскә ата, яшеллек бит ул теге тормыш төсе. Луиза апай, килеүегеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар, Алла бирһә, үҙегеҙҙең ейәндәрегеҙҙең, балаларығыҙҙың изгелеген, игелеген генә күреп йәшәгеҙ. Рәхмәт, һеҙ дә шулай итеп ҡәләм оҫтаһы булып, һөнәр оҫтаһы булып, журналист булып, режиссер булып, космонавт булып, иҫән-һау, һуғыш күрмәй, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, әсәй-атайҙарығыҙҙың яратҡан һөйкөмлө һөйәге булып, иптәштәрегеҙҙең һөйкөмлө һөйәге булып, һеҙҙең уңыштарығыҙҙы күреп йәшәргә, бергә яшәргә яҙһын. Рәхмәт. Амин. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Бәхетле булығыҙ. Стерекле һорауҙар булды, көтөлмәгән. Мин көтмәгән һорауҙар булды. Бөтөн нәмәмде һурып алып бөттөләр. Уйламаған нәмәләремде йәш ваҡытта, бәләкәй ваҡытта уйлап йөрөгән нәмәләремде иҫмә китереп төшөрөп, һурып алдылар беләм. Алсын миңә бит Йыһанға осорға космос космонавт булам да, һеҙҙе үҙемдән алып тосрам тине. Миңә шул оҡшаны. Миңә оҡшан һорау ул, һеҙ нисә йәштән права алған дигән. Ул 56 йәштән алдым тип бик ҡыҙыҡ булды. Луиза апай 9-нсы синыфҡа тиклем курста уйнаған. Миңә шуныһы оҡшаны. Минем һама космоска осҡанынан миңә оҡшаны. Мине патриотта төшөрөлгән атай үләндән ҡаҙанды ҡосаҡлай. Сөнки мин оҡшай ҡасан атай-әсәйҙәре үҙендән балаларын ныҡ ярата һәм һаҡлайҙар. Бөтә һүрәттәрҙә миңә оҡшаны. Мин ниндәй бына шаяртып ҡыналарға әйткән бит үҙемде голубоглазый блондинка хочу видеть дип. Бөтөн балаларҙа мине зәңгәр үҙлек дип эшләгәндәр, аҡ саслы иткәндәр. Мына иң шәбе мына 1-нсе класста ғына уҡыған Алсын. Ул характерҙы тотоп алған. Мин бит аңа һөйләп кенә үттем. Мына атайымды мин ныҡ яратайным. Атайым менән дә иң беренсе фотомда ла атайымды бер ҡулым менән атайымды тотҡанмын, икенсе ҡулымда аҡ айыуым бар дип кенә әйттем менә. Теге характер минең бәләкәй ваҡыттағы атайым менән бәхетле булған ваҡытымды шуны тотоп алған шул бала, шул сабый. Шул тиклем шәп егет буласаҡ Алсын. Эсе тулы ижад, шул тиклем хәтерле, һорауҙарҙы биргәндә лә уйлап, үҙе аңлап һорау бирә. Шәп малайҙар йөрөй тамыр. Рәхмәт.